Erdoğan'ı niye sevmiyorsun? Sevmiyorum kızım, sevmiyorum. Ne yaptı yani bu ülke için? Ne yaptı? Soğan 30 lira. Niye bir sürü yol yaptı? Yapacak tabii. Yol yapmayıp ne yapacak yani? Mecbur yapacak. Başkaları da olsa onlar da yapar. Başka ne yaptı? Söyle bakayım ne yaptı? Şehir hastaneleri yaptı, Ha. dar gelirliye konut yaptı, insansız Ha. hava aracı yaptı, başörtüsünü serbest yaptı, geri dönüşüm tesisleri yaptı, Ha, boğazın ha. altında tüp geçti, sismik araştırma gemisi yaptı, Ha. kanser tarama merkezleri yaptı, hastane sayısını arttırdı, ambulans sayısını arttırdı, MR cihazı Ha. satın aldı, tomografi sayısını arttırdı, Tamam. diyaliz cihazını sayısını arttırdı, Tamam, orman tamam. alanının arttırdı, milli park sayısını arttırdı, yeşil alan miktarını arttırdı. Tamam biz 7 göbektir CHP'liyiz, sayıp durma, eşşoğlu eşek katı şuna, benim kafam bozma.